Yes, activist Cliff Chinyama akubwera ndi maganizo ake pa nkhani ya zomwe zachitika ndithu DPP kusankha Mai Jeni Ansa kuti akhale running mate wa APM. Akutitu anyway tingomvera muno wake kuti akuti mwadzuka bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Ja, ndabwera ine activist Cliff Chinyama. Ambiri mwandilowera kuma inbox, ena kundimbira kumafoni kumene kundifunsa zinthu zomwe zachitika zulo ku BICC posalira kusankhidwa kwa Mai Jeni Ansa. Ndikumandifunsa kunena kuti Comrade Cliff Chinyama, zinthu zimukuziona bwanji? Pano sindiyankha mwachindunji. Moyo wanga uli wodikira kunena kuti anthu amalize kupereka ma nomination letter and ndithe kuona migwirizano mmene iti ikhalire. Koma pa nthawi ino ndingobenthulako pang'ono, ndanena kuti decision yanga yokhazikika ndiyipanga after anthu onse akapereka ma nomination paper awo. Chifukwache mwina pali zinthu zomwe zingathe kupereka chiyembekezo kwa amalawi, koma by now ndamanena kale, ine sindinyengerera, ine sindidya ndalama ya munthu, ndimayima pa chilungamo. Cha white chimakhala cha white, cha red, black is black. Timalimbana ndi Mai Jeni, timalimbana ndi Mai Annabel Ntalimanja ponena kuti pali zinthu zina zake zomwe zikuonesa, andi pano pati dakalimbana nawo kuti pali zinthu zina zake zomwe zikuonesa kunena kuti iwo akufuna abwerese chisankho cha chinyengo. You get my point? Powakaniza anthu kuti mauditors asapite akaone mu system, komanso pamene ankapanga ma register pamaoneka kuti ankakondera mbali zina zake, yomwe ifeyo timasimikiza kunena kuti, ndipo tikusimikiza kunena kuti ndi plani yochokera ku MCP. So my point is, koti la dziko lino 2019 zisankho zomwe zinkachitika 2018 to 2019, koti linapeza kunena kuti zisankho zijazo zinali ndi zolakwika. Zisankho zija zinali kuti zolakwika, and zisankho zija zinakhasulidwa kuti sizinatani kodi sizinachitike, and anthu tinapitanso kukatani kodi kukavota pamene Lazarus Chakwera amatenga mpando uja. Andi ndimakhulupirira kuti nthawi imeneja Professor Arthur Peter Mutharika, Vice President aja anali achimulirenji. Pakana pano pa mbiri ya dziko linolo achimulirenji si former Vice President, chifukwa chonena kuti zisankho zija zinatani kodi zinakhasulidwa. So lero Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP chikukasankhanso Mai Jeni Ansa, munthu amene anachitisa kuti zisankho zisongonekere andi zikhasulidwe. Ndikumanena kuti akhale Vice President. Chachidziwikire kutenga boma kwa DPP, Mai Jeni Ansa akhale Vice President wa dziko lino. Doesn't make sense. Palibepo chinthu cha nzeru.
Anditu ine ndimanena kuti palibe kuti olo munthu atanditukwana olata nditani, koma ndimayang'ana kuti chinthu chomwe ndikulankhula ine ndi straightforward. Andi chiyembekezo cha Malawi china ku chipani cha DPP, to be honest, apapa alakwira Malawi. Munthu wa mmutu mwache mogwira bwinobwino sangadzuke ndi kukasapota munthu wokuti andi maijeni asatu amayenera kuti ayankhe milandu. Maijeni asa amayenera kuti ayankhe milandu ya zinthu zomwe zinachitika zija. Zisankho zija anaziyendesa bwanji kufika pokonena kuti khoti likalamule kuna kuti zisankho zija sizinachitike. Panena kuti pakhale mlandu pamene pajapo, koma ku Malawi kuno timakonda kupondaponda zinthu. Ndi azine activists amene matenga nawo mbali kunena kuti mayi Annabel Ntalimanja mmene akugwirira ntchito akuoneseratu kunena kuti ali ndi mbali. Zisankho zitha kuzasokonekera, tinkapanga avoid zinthu zomwe zinachitika chani kuti zisankho za 2019 tinkapanga avoid kuti zinthu ngati zimene zisazachitikenso m'dziko muno zikuononga misonkho ya Malawi. Ndiye lero andale omwewo akukatenganso anthu owononga ngati amene ajawo kufuna kuwasiya pa forefront. Dziko litakhala kuti laavotera munthu owononga ngati amene akakhala ali vice president. Tikulipitisa kuti dziko lathu. Animova pali zinthu zambiri zomwe timatha kuzo timazipanga kuti nakatitani. Professor Arthur Peter Mutharika mutha kuona kuti waima katatu. Ani mutha kuona situkuziwa mbiri malamulo akuchipani akuti chani. Koma zimene zijazo timakhala tinali panga support chifukwa chokuti Professor Arthur Peter Mutharika ni munthu yekhayo amene Amalawi amamuyembekezera malingana ndi kagwiridwe kache kantchito akakhala pa mpando. Koma kunena mwachilungamo period yogwira yokhala President Professor Arthur Peter Mutharika yatha inatha. No matter kuti ine sindikunena pano za ukalamba, koma titha kunena kuti apapa kuyimirawo nka number 3 kosara naka number 3 muwerenge bwinobwino. So ma followers anga, fans yanga, ine as a Cliff Chinyama, ma final decision yanga abwera anthu amalize kupereka ma nomination letters awo. Koma kwa ine ngati munthu amene nimayima kulimbana ndi mayi Annabel Ntalimanja kuti atule basi udindo andipakana pano pasindi kusintha malingana ndi mmene ntchito akuyigwira mayi Annabel Ntalimanja, ndiye tikapezekenso kumene timaona ngati Amalawi apeza mpumulo akupanganso zokhazokhazo. Ndikunena kuti andale akuliwononga dziko lino. Ndikuonongedwa ndi andale. Andi chiyembekezo cha Malawi dzulo samayembekezera zomwe zatani kodi zachitika zija. Tilankhula mokhazikika ma nomination letter aperekedwe. Tilipo tili mdziko muno.